Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Anthu ambiri timadziwa kuti mama wa wina uliwonse bwana Bon Kalindo amatulusa VN. Ndipo mu audio imeneyi amayankhula zinthu zosiyanasiyana zimene Amalawi akukumana nazo, Amalawi akudusamo. Ndipo iwowa amazinena kuti ndi the DC, the dangerous child. The dangerous child amene amayimirira anthu osauka, akuti ndi president wa anthu osauka. Ndipo ali ndi gulu limene amalitchula kuti Malawi First. Ambiri timamukhulupirira, ambiri timamusatira. Koma ali anthu ena amene samvera kapenanso kusatira zimene bwana Bon Kalindo amayankhula. Koma ena mwa anthu amenewa ndi bwana awa akuti iwowa amaona kuti munthu amene amamvera the DC mutu wake sugwira. Nde timafuna tiyamve kuti bambo amenewa akulankhula kuti bwanji tisanakupasireni tisanayankhule zambiri. Nde tamveserani zimene wayankhula mkulu amene wanyoza kwambiri bwana Bon Kalindo. Ndikukhulupirira kuti video iyi anayipeza kapena iyapeza zambiri tende amve bwana Mangulama. Nimafuna funso ilili muzifuse ndi muyankhe nokha, koma ndikufunsani ndine. Mutakhala kuti inuyo mwana wanu mwamutuma kuti akagule sugar ndiye sanabwerese change. Ndiye tsiku lina mukuwatuma ana ane banu kuti apite ku shop akagule sugar, ndipo anabweresa change. Kodi ane banuwo angamukhulupirire mwana wanu kumutuma? Yankho ndikuti ayi, sangamukhulupirire chifukwa inuyo nokha simunamukhulupirire. Ndafunsa funso ili chifukwa choti chani? Pali mkulu yamati Bon Kalindo amanena kuti amawayimirira Amalawi 21 million Amalawi. Koma munthu ameneyi anali phungu kudera la kwawo zaka 5 ndipo anagwesedwa ndi anthu akumuzi aja opanda nsapato, ena osapita ku skulu koma oganiza bwino. Anaona kuti awawa ndi manyaka sangapiteso ku parliament kawiri. Chimene mumathera madata anu kumamvesera pa YouTube ni madera ena kumanena kuti mukumvesera Bon Kalindo kunja kwacha kuyimirira Amalawi 21 million. Iye analephera Amalawi 7,000 mu constituency. Bon Kalindo angakuuzeni chani? Video mumpase Bon Kalindo mumuze kuti zimene amanena kuti Amalawi andituma, Amalawi samamutuma ndi zake zimene zija. Chifukwa iyeyo analephera kukhala phungu wa ku nyumba ya malamulo teremu yachiwiri kwawo komweko anthu anamukana. Kumadera akumulanje kuli anthu ngati achina Kondwani na Nkhuma very humble, akungopita abe ku parliament chifukwa chiyani? Amazichepesa. Anthu anawakhulupirira. Kalindo chinamuvuta ndi chani kuti teremu imodzi yokha kumuthamangisa mu parliament? Asabwerere monso ndikuyamba ati kuyimirira Amalawi. Amene samayimirira Amalawi, amene ali ndi political agenda. Chifukwa munthu amene amayimirira Amalawi boti yeyo akukamba zoyimirira Amalawi, akhoza kuyimirira Malawi wa Kongresi, Malawi wa PP, Malawi wa UDF, Malawi wa chipani china chilichonse. Sono uyuyu ndi wasankho siwoyimirira Amalawi, ali ndi kagulu kena kamene kakuti amakatumikira. Koma koposa tetene kunena kuti iyeyu ndi wolephera. Anthu akwawo ndi amene anapereka information yokuti uyuyu ndi kape, ndi munthu wolephera, munthu osathandiza, so sangawanamize Amalawi kunja kukacha kuti amayimirira Amalawi. Ineyo ndifuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti awawa ndi anthu ma propagandalisti amene amangopanga zinthu zonena kuti asokoneze maganizidwe a Amalawi azavotere chipani chimene Amalawi sakuchifuna, chipani cha DPP. Komanso for your information, zikutheka bwanji kunena kuti ati anthu oyimirira maufulu wa anthu ochuluka amachokera ku chigawo cha kumwera, makamaka cha ku Tcholo. Sylvester Namiwa ndi wa ku chigawo
chakumwera lomwe belt. Boni Kalindo amachokeranso komweko ndi anthu amene akumalalata pa YouTube, ma press conference kuti ati iwo wakuyimirira anthu ake ati makamaka uyu Boni Kalindoyi palibe fundo ina iliyonse yoti azikutherani madata. Ndati ndiyankhule chocho sitimabisala nanenso ndikuuze kuti ndineyo munthu wakwatulisha tiye mwambo uzomba ineyo nde wokhwima kwambiri wewe ukuchepera kaba ineyo so nde wokhwima wopya kwambiri. Koma ndatiti kwawo ndi auze Amalawi kuti Boni Kalindo samayimirira Amalawi. Boni Kalindo anawalephera Amalawi 7,000 ku constituency yake, anamuthamangisa ndikumuuza kuti iweyo sozakhalanso MP. Angayimirire Amalawi munthu amene analephera anthu 7,000 kuti angawauze Amalawi 21 million chochita. Don't listen, don't waste your data. Ndi nkhani za Boni Kalindo. Mmenemo ndi mmene alongosolera akulu amenewa nkhani yokuzana ndi bwana Boni Kalindo. Ndipo iwo akunena kuti mukuona kwawo Boni Kalindo sayimirira anthu osauka ayi, koma ali ndi zikhulupiriro zawo zina zimene amakhulupirira pa nkhani imeneyi. Akuti ali ndi ma political agenda noti kuyimira anthu osauka. Koma kodi zimenezi ndi zoona? Inu mukamva mukuti bwanji? Tiyankheni mu comment section kuti kodi akulu akunena zoona. Ndipo ndi ufulu wanu kupereka maganizo malo ano. Ndipo iyi ndi Malawi Lero. Kufikiranso nthawi ina tingokupemphani kuti kwa amene mungotipeza kumene kupanga subscribe channel imeneyi zinthu zofunikira kwambiri kuti tiziyende mpaka nanso nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Ndipo anagwesedwa ndi anthu akumuzi aja opanda nsapato, ena osapita ku skulu koma oganiza bwino, anaona kuti awawa ndi manyaka sangapitenso ku parliament kawiri. Chimene mumathera madata anu kumamvesera pa YouTube ni madera ena kumanena kuti mukumvesera Boni Kalindo kunja kwacha kuyimirira Amalawi 21 million. Iye analephera Amalawi 7,000 mu constituency. Boni Kalindo angakuuzeni chani? Video imumpase Boni Kalindo mumuze kuti zimene amanena kuti Amalawi andituma, Amalawi samamutuma ndi zake zimene zija. Chifukwa iyeyo analephera kukhala phungu wa ku nyumba ya malamulo teremu yachiwiri kwawo komweko anthu anamukana. Kumadera akumulanje kuli anthu ngati achina Kondwanira Nkhumba very humble, akungopita abe ku parliament chifukwa chiyani amazichepesa. Anthu anawakhulupirira. Kalindo chinamuvuta ndi chani kuti teremu imodzi yokha kumuthamangisa mu parliament asabwerere monso ndikuyamba ati kuyimirira Amalawi. Amene samayimirira Amalawi, amene iyi ali ndi political agenda.